well siad an chéad rud mu a gaiisteach le chéile. Agus tá sé aontacht a míon nó tar an chuún agus tá sé go tá sé gná comportachas a bheith le chéile. Sin go bin an rud nach hainte sisteachchan bhí ana ar go legan na heiste réile hána mar bheith mu goach le chéile rudí mar sin agus grotú níos comportís déart a grotú níos comportí tíochttasteach agus grom an cóirlachar ar chéile, so tá sé sin go. Heasta se. Well nuair chasant Berni Aisling na dosach níor an Aisling le gur go gapan si go gaol letrab. Ich lid an Berni chuirbé ceapan si gur sais galt i Aisling na réide ceapan si gur sais stalker. Tá Aisling just lán sásta go si droffer. I mean, níl si cín so ach tá hosúlach adrú agus tá si just over the moon. Tá a clán fáitecha faoi dhéire. Agus mé teachta reis go dtí bhharrta. Gur a páiste bháin I mí ascát. Cora déide an am se? Déide. Bhí déide Berni. Tar rééis a páiste boggair ró I ficusúas. Agus I thuairt go bhean réalta. Mise. Well ceann na difrachtaí smótáin na an córa in ar tógóiad. Bhil said beidir go bit agur bean an meán eicmach I Aisling níor cheapannig í fás níos rud be bhí watha go bhfuair sia. Níor an gáantanas sa riamh sa teach, níor an bochtanas na ocras fiú beidir ach an cóla teag Berni tá sé tharbheith difriúil, bhil said bhí siad bocht. Bhí rudí cruachab an saoil cruachab a mar an Ileán agus rud eile beidir bhíon táile Aisling gur 8 éisteach a gláán bhí sástaíáil ach sa gláánú arás Berni Susan níor an net sin gráán. But chuir an taobh eile den ó híomh Aisling de bhíon tairigh dachab ach cuireadh sin go í scailcónaí. So níor an caiidirh cinál eice lena tuismóí. So cé gur Berni mar an Ileán gur cinál treid agus achar na sin deirtar far an treidna an túdnis agus tá mé go nach bhí sinna tógáil a bhí ag Aisling. Tá clán ag Berni in áring. Tá neachtacha I Ros na Rún, tá máchacha agus tá fearbhráiche tá nach 8 chomá. Ar dúspáin ní sin anna chreisiúnt, go níonach maithir sin lena hinine. Go háirid maiall goil an gráta ag Berni go ebhann chódaingat sin chóláidir sin. Ní higann si a chuirbe ceach I bhéach maithir aana.